Manusiya' duwa in pamayhuan. Duwa manusiya' pamayhuan nila kailu duwa. Bang kaw hipagbak, salamun kaw, uyumun kaw, pagtaykud kaw, unu in unud mu. Asubuhun ta kunu' in baran ta. Biya' diin ka in pangatud sin manga sila nakauna tungud sin pagtumbi. Laung hi Samarqandi ha kitab niya Tanbihul Ghafilin. Laung niya, in usug, bang siya nakita' pagkahi niya usug hawpu' in badju' atawa kan nakahaba' in badju' ampa niya iyan laung in badju' niya awn pawpu'. فقد اغتاب أخاه. In siya yan tiyumbi' niya na in taymanghud niya. Laung niya tali kaw marayaw. Bang badju' in bichara mu bukun pagkatau niya in hukuman niya tumbi', biya' diin na bang pagkatau sin tau in bichara mu. Rasul, kahinapusan khutba niya ha ummat ini. إن أموالكم وأولادكم وأعراضكم حرام عليكم. إن أموالكم ودماءكم وأعراضكم حرام عليكم. Sabunnal tuud in alta' sin taymanghud niyu, in dugu' sin taymanghud niyu, in pagkatau sin taymanghud niyu, haram kaniyu kailu bungkalun in sakit niya. Haram kaniyu babaun in taymanghud niya. Pila dayn ha manga Muslim bihaun, tinggilan nila miyari miyabut pa faraid, miyabut kailu pa hayatus sahaba, miyabut pa firaqul adyan, titinggilan in ilmu' nila. In pangadji' kailu yari ha babaan, in parkala' ghiba amu ini niya apply. Bang kaw mari pa manga sahabat, wayruun ini parkala' kanila. Aisha radiyallahu anha. Kariwayat dayn kan Imam Ahmad bin Hanbal, awn nakabisita pa bāy nila, babai landu' in sibi. Pagsud pa lawm sin bāy, naubus man biya' nagbichara sin Rasul gimuwa'. Laung hi Aisha, laung niya, "Ya Rasulullah, wayruun na pakarayaw simibi babai in kaniya." Kaingatan mu bang unu in bayta' kaniya sin Rasul, bukun in maksud hi Aisha babaun. Bukun in maksud hi Aisha dihilan kaiban. Bukun maksud hi Aisha babanumbi. Kaingatan mu bang unu in jawab kaniya sin Rasul? Ya kaw Aisha, tubi ilallah. Ya kaw Aisha, pagtawbat kaw pa Allah. In bichara mu yan Aisha, kasabunnalan, mayta' kaw ra akun magtawbat? Sabab way kapatut sin hambuuk manusiya' limiling ha pagkahi niya manusiya'. Sabab tiyap-tiyap manusiya' awn kabahuan. In tiyap-tiyap pagdapu' sin bahu', lanu in bahu' mu bukun bahu' sin iban mu. In pangannal mu, bichara mu in iban mu nahinang solution. Bang sadja in Muslim barakkal, bang sadja in kitaniyu barakkal, in kitaniyu magdarawa marayaw, tantu-tantu rumayaw in pagda'wa taniyu. Sumagawa' in sakit taniyu nagda'wa, awn kakitaan kasaan, lapayun in baran bukun kakahinang in dugalan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kariwayat dayn kan Ahmad, من أحب وأبغض لله فقد استكمل الإيمان. Hisiyu in nagdugal ha karna' sin Allah, hisiyu in naglasa ha karna' sin Allah, siya na yan in manusiya' nakumpletu in pag-iman niya. Awn manusiya' makita' na sa laung niya diyugalan. In ini in pagdugal niya, wala' niya biyutang ha tampat pagdurugalan. Mayta' baha' bihaun bang awn masa di' suukun. Bang in dugal mu ha karna' sin Allah suukun mu in taymanghud mu. Challenge pa baran mu, makakaw pahala' kapatumtuman mu siya. Tumayma' siya di' tumayma', narihil mu in kapatut mu. وما عليك إلا البلاغ. In kapatut mu in magpasampay, bukun magpasampay sin tumbi'.